Primeiru-Ministru husu joven sira tenke kontribui ba dezenvolvimentu nasaun, la'ós mete iha arte marsiais. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hato'o kestaun ne'e iha serimónia lansamentu fatuk dahuluk ba reabilitasaun estrada Gleno ba Letefoho, segunda ne'e. Xanana hateten dezenvolvimentu la'ós de'it infraestrutura, maibé presiza mós envolvimentu husi joven sira hodi kontribui ba dezenvolvimentu nasaun. Maibé tuir Xanana, joven sira agora ne'e barak liu mak mete arte marsiais ne'ebé mak la fó kontribuisaun ba nasaun. Se esperansa la bosok, la'o. Maibé joven sira-ne'e para baruk ten ida, imi joga de'it ba SDSB diabu. Uluk, iha klube ida naran Café, Clube Associativo de Futebol de Ermera. Ora la mosu liu, pá. Ne'ebé dezenvolve, dezenvolve buat hotu-hotu. Tenke iha desportu, iha futsal, iha basket, iha vôlei. Lae, labarik sira tama hotu fali artes marsiais, pá. Bá sura fali bandeira Indonézia iha sorin balun. Sá porkaria ida, pá. Hakotu tiha buat sira-ne'e hotu. Haree ba rai ida-ne'e. Hanorin labarik sira, lalika husu ba Estadu saida mak Estadu atu fó ba ó. Husu ba ó-nia an rasik, saida mak ó bele fó ba Estadu. Ne'e para haka'as an, la'o, servisu, book. Iha ámbitu ne'e mós Primeiru-Ministru husu ba xefe suku sira atu mobiliza estudante sira, hanorin dixiplina, hanorin hadomi natureza, ambiente iha bairru laran no halo limpeza. Adriano Verdial, GMN.